Hello, bayap song norok no han hai lam sogo ani channel ni bumung ka TIPRASA JAITI. Hadi faike tini sini 24 days de 24 dino जों tamo khlainai ba bahaikhe maintain khlainai sini broiler farm no singaba salainai bayap song norok je nokno duri bai je feeder boni kuchukhai rajak obang tahe chukrika tahe chukri oi ara adar orukha tai boni dinkar je tui botol amo tikhang am tikhe tonika tei phung di por sarik tui slai di bayap song tei tui slaima karon ka tabu tungma jora truk phai tongo tungma jora borok tui kutung nungya tui thanda khanidi tui thanda khanidi hinui norok fridge ni rok tui ta khanidi tui thanda bolte nini tanki ni eba fresh ekdom tui kaham eba direct motor tui ti sawoi amo hai khlai khanidi tai borok norok no khanara ada chai tonglai mani borok no tabu last ni ada sari tongo finisher ada bayap song finisher ada no sari tongo tai borok no jaga kabang khardi karon tabu tungrok khangkai borok jaga kotor nainai tei bayap song oro nai noro duri bai khata LED bulb kaisa rajak 100 togo LED bulb kaisa rajak karon borok LED bulb ruma karon ka pohor kona koni pohor ongtongna bagoi engkai je 100% bulb kajak abonga thaini rajak thainai ayang thainai yang thainai thaibri ke rajak abonga kutung ongna bagoi horong tung tongna bagoi tei bayap song horo tabuk thandar ko tei salo ke tungu aboni bagoi tabuk toma mas anga tabuk February tei March obo hai o March kaini hongkai horo kechangnai salo kai tungnai aboni bagoi horo norok maintain ma khlainai jese kai pano tirpal ruwi waisano close khai marnani farm no joto tirpal kaham kai norok ruwi close ma khainai amo hai khlaioi tirpal abo close khaidi tirpal close khaiei tei nobar thanda khambai tengkai salo hongkai 8ta rok tam khaino o tirpal no khulogri je emon gas abo fatar khaikabo kintu tok nini tok rok bemar tombai nai tai tirpal khulogri khangkai fatar oxygen hapaye tok bo bolenai abo hai khlai bayap song norok tok rodi tai ang tabo vitamin ni bisingo use khai tongo bruton ni kaisa vitamin tongo a vitamin no use khai tongo amo hai khino bayap song norok ano channel no tabu bo subscribe khlai kongkai channel subscribe khlai di tai share and comment khlai di nokono sungmung tonga sungi mano tai sung o TIPRASA rok sini baksa haina tongya woi sung khoksa khunu hangbo sung broiler farm khairok aiji oi mano bayap song omo khlai no ani oronor je farm ni obosrangi manai ang dakti no tubui tongo takhum farm khlai mani takhum romani tei abo datino phai tonga no channel o norok nai mannai haike bayap song tini 24 day norok sakang